tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Un felis tardi na bosnan tur. Nos ta den nos programa di deporte manera semper bo ta acostuma cune di djaluna pa djabierne. Caminda nos ta trece bo informacionnan di deporte tanto local como internacional. Nos tin un cantidad di informacion pa comparti cu bosnan awe. Un saludo pa Feliciano piloto manera semper. Awe ta Boris manera semper ta tras di e konopinan. Saludo pa Erika Mercera tambe y tambe na tur nos oyente televidentesnan cu ta sigui nos riba tur e plataformanan cu Bos di Boneiru tin pa ofrece bosnan, manera Saifi, Canal seis, Canal 74 di Telbo, Facebook page di Bos di Boneiru, riba YouTube tambe di Bos di Boneiru tambe bo ta haña nos mira basila chel y naturalmente tambe www.bosdiboneiru.com tambe bo por sigui e programa aki. Nos ta ewe pa trece bo algun informacion cu nos tin interesante di weganan di deporte cu ta tin den fin di siman of tambe miyon bisa nos cuminsa cu e parti di di bolas. Nos tin campeonato di bola ocho ta bay ranca sali cu den e dianan cu ta bini ke ta bisa den e siman tras di lomba a tuma luga e campeonato regular di ekipo bola ocho pa aña binti 25. E ekiponan a hiba un bataya fuerte contra otro. E score final ta lo siguiente, Cazadores versus The Untouchable. Cazadores a gana 5-3, Azteca a gana di Ricochet 5-0. Mester menciona cu di awe djaluna 26 di mei te cu 1 di juni ta tuma luga e campeonato di ranking bola nuebe individual. Ke mei ya bo sa den biliar tambe cos ta interesante. Tabata tin wega ka tuma luga den fin di siman y tambe pa bola nuebe tambe ta bay ranca sali awe nochi. Bo ta bay haña e bola e biliar di bola nuebe tambe cu ta ranca sali di awor aki, di djaluna aki pa dia 1 di juni ta bay tin weganan di bola nuebe. Ke men di nos spera cu nos ta haña e resultadonan ya nos por comparti nan cu nos oyentesnan y sa tambe ta ken ta e beleristanan cu ta competi den bola nuebe. Esei ta di bola nuebe. Tambe tin prepará tambe Copa ABCS di djarason pa djadumingu na Parke Van Engelen Ballpark. Esaki ta na Kòrsou, anto Boneiru tambe ta partisipá den e Copa ABC di manera semper. ABCNS, Copa. ABCNS 2025 lo start djarason 28 di mei i terminá djadumingu dia 1 di yüni na Van Engelen Ballpark. Un total di 12 ekipo for di Aruba, Boneiru, Kòrsou i Sint Maarten lo kompetí. E ekiponan a keda repartí den dos pool. Den pool A tin Swift, Teremoto, Happy Brothers, Sint Maartens, SL, Thunders en Sluggers kon den pool B tin tin Sikoza, Reds Kings, Controllers, Superstars, The Crusher y The Dreamers, esakinan lo ta e dosnan di Boneiru. Djarason tin kuater wega. Dos riba tereno A y dos riba tereno B. E prome wega pa ocho or PM lo ta Swift contra Thunder riba veld B y na mesun ora Happy Brothers versus Terremoto riba tereno A. E ekipo di Sikoza lo topa cu Controllers riba tereno B pa dies or y Redskin lo hunga contra Superstars riba tereno A. Manera semper nan ta bisa, bar cu cushina semper ta bon surti. E ya bo sa bo tin The Crusher y The Dreamers t'e dosnan cu lo representa Boneiru den Copa ABCNS cu ta ranca sali djarason y termina djadumingu aya na Kòrsou. Esei ta loke cu nos por comparti cu bosan. Tambe nos tin cu bisa bo FFB tabata den tremendo celebracion di 65 aña. Luti ta contento di su alma. Tabata tin un sacrificio di misa cu a tuma lugar djaweps siman pasa. Anto despues tabata tin un brindis. Na den kurá kaminda ofisina di FFB ta situá i tur hende a gosa un bòl ku e parti aki. Nos tin tambe den fin di siman, pa djabièrnè eksaktamente tabata tin kampeonato di FFB ku a kontinuá, tabata e partido ku a bai entre Uruguay i ekipo di Real Rincon. Ekipo di Real Rincon akinan ta gana di ekipo di Uruguay ku skor di 5-3. Tabata e hungador Edsel Marta ku na di 16 minüt di wega a skor e promé gol pa Real Rincon. Rudion Piar a skor na di 18 minüt i tambe na di 20 minüt pa asina hasi e partido 3-0. Esei tabata e skor tambe ku a bai sosegá na halftime. Despues den di dos tempu bo tabata tin ekipo di Real a sali pa buska mas gol fo'i den e trempan di e wega ku ya na 52 minüt di wega Rendrick Martes, ora ku Real ta pone preshon ta ta anotá un autogol pa manda Real ariba ku skor di 4-0. Despues wega sigui desaroyá riba e skor di 4-0 i nos tin ku bisa bo ku na di 86 minüt Jermaine Winster ta skor e gol di e prome gol pa ekipo di Uruguay. Asina e wega bira 4-1 i despues djis un ratu ku Jermaine a skor tabata Richarir Oliana ta skor na di 88 minüt pa e wega bira 5-1 na fabor di Real Rincon. Pero kos no a kaba ainda, pasobra Uruguay a sigui preshoná, nan a bai buska nan otro golnan i tabata Jermaine Winster un bia mas na di, òf mihó bisa Whitley Charles na di 94 minüt ta skor. Ya e tabata deskontá e minütnan kaba ku ya e wega bira 4-2 i nan na di 94 minüt. Despues 4 minüt promé ku e wega, òf despues dje gol di Whitley Charles, na 98 minüt Uruguay ta skor un gol mas, pa asina nan yega total di tres gol. E partido bin terminá 5-3 na fabor di ekipo di Real Rincon. Un remarke ku nos a tuma nota di dje ta ku ekipo di Uruguay na si mi no ta erá, nan a risibí nan di kuater derota. Si mi no ta erá, Raya por konfirmá nos esei, pero sigui un ekipo ku a sali bastante bon, fuerte. Un dado momento nan tabata na promé lugá mes riba e tabla di posishon. Nos a mira ku den pitonan aki den final di pa loke ta trata kampeonato regular, ekipo di Uruguay ta bin pèrdè. Nan ta pèrdè nan weganan sigui. Anto ku un skor ku ya nos bisa ku eigenlijk p'e ekipo ku Uruguay tin e skornan no mester ta dje alti mas. Den defensa ta risibiendo hopi gol anto mirando ku bo ta den porta di buelta di seis anto bo mester ta bon prepará si. E hungadornan di Uruguay tin hopi tempu ta hungando huntu. Mi ta kere e dirigentenan mester kuminsá bati na bèl, hala kabuya, wak kiko ta kikei pasobra tin algu no ta kanando bon riba tereno ku e ekipo di Uruguay pasobra nan tin hopi talento. Anto e talentonan aki tin un par di aña kaba ta hungando huntu i ora kampeonato a kuminsá nan a sali riba un bon pia. Anto si imagina bo si ta tin dos buelta, Boris. Ke men di bo ta den un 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 drive di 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 en bes di e pijl ta mustra kabes pa riba e pijl ta mustrando kabes pa bou ei. Ke men di Uruguay Titans Ryan Marta bati na wake up lanta for di soño. Anto kuminsá wak kiko por hasi ku ekipo di Uruguay pasobra den buelta di seis un por permití bo bai tuma tantu gol anto pèrdè wega di e formanan ku Uruguay a bin ta pèrdè su weganan e último weganan ku nan tin ta hunga. Esei ta parti di futbòl di. Awor no bin bisa mi ku si nos a klasifiká kaba. Ta train nos ta train, ta wak nos ta wak, ta asina e kos ta bai, purba nos ta purba. No, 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 bin bisa nos e konei no. E team no ta drai bon. Paso, bo por ricibi tanto gol asina si. E team no ta drai bon. E mester haci algo cu Uruguay Titans pasobra si ta esey nan ta bay demostra den buelta di seis, ta mijo nan hunga Copa FFB numa. No ta berdad Boris? Ah, Boris ta eens cu mi. Ray Mar ta tende. Ah. Asina ke mi haci algo cu e ekipo e bin bek. Weki bala sigui tambe yera. Yera mi tin weki bala. Tin weki bala ayera. Ayera tabata Atletico Flamingo. E nan ta bira e benauwd am. E nan ta bira bastante benauwd ayera pasobra Nos wak ayera tabata ta Flamingo kontra Juvente nan ta bira benou pasobra ta tin live streaming ayera shownan atrobe nos ta bisa ya nos no a kumpli ke lema anto ta kosnan ku bo no tin den bo man ku e parti di narador no ta tin narador ayera atrobe esei a pone ku ta p'esei no tabata tin live streaming ayera ni narashon ayera anto e kos ta bin ya. Nos tur sa, ya, mi, tur, nos tur, Raya ta bezig ku su muchanan, si ke Coucho tambe ta bezig ku kosnan personal ke ta tin pa hasi, ami tambe ta tin kosnan personal ku nos tin ku kos, ya, bo no por laga nan keda afó. Nos ta buskando narador. Si bo ta interesá, si bo ta sinti ku bo tin e talento pa nara, tuma kontakto ku nos. Nos mester di narador, ya e live streamingnan por sigui bai manera semper tur hende a kustumá kuné. Nos mester di narador, Boris. Boris, bo tin gana di nara? Lami dal un, lami dal un poko awa. Esunnan ku ta skucha na radio bo ta tende glu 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 glu, ta awa nos ta bebe. Asina, si Boris, nos mester di narador. Nos mester di narador. Unda nos ta bai saca narador? Yen gai ta bin puntra, hopi hende ta bin puntra mi cu si nan ke por nara, pero ke ta tin un brother poco dia y no. Ta ki dia djabièrnè mi topa un brother di cu mi e por nara, mi di cune tuma ta aki, basha un tiki naracion mi ta keur bo pasa bo examen awor aki mes pa bo bin nara. Luis Moca tuma contacto cu mi pi pa nos wak kiko e mucha homber cu tin gana di nara ei, ki ta su intencion cu ta wega el a haci o ta cu serio el a papia. Pa no un saludo pa Luis Moca, tremendo. Luis Moca aki nos a topa cune ta hunto cu su brother, brother bin cu un entusiasmo e tin gana di nara, nos di cune nos laga mi sa si ta cos serio nos tin kele den e team di narador un bes, anto bo mester tin miedu. Pasobra ora ami kuminsá nara, e promé weganan ku mi a nara, hendenan di ku mi Renny ta vèrsje bo ta lesa na radio. Mi di ku nan dikon? Nan di si, e style ku bo ta nara ta style vèrsje. Bo comprende? Awe tur dia tur hende ta pidi pa Renny nara. Aya banda nan Ibis Rose di no Siki ta bati bo am. Kende ki dou ku Siki? Awor ni Siki, ni Renny, ni Ryan. Ke menshona no mester narado pa nara e weganan, ya e live streamingnan por sigui. Bo mes sa, si ke tin, si ke, si ke kasa aña pasa no, ta kasa si ke kasa, el a bira tata, bo mes sa, e tin kompromiso na kas, bo tin Rayo Marta tin kompromiso ku su muchanan, e tin kompromiso na kas plus e tin kompromiso ku futbòl di mucha. Ami tin, ami sin tin mi kasa, mi nada, pero si mi tin kompromiso ku trabou, ku tur e partinan ei. Ke men di no mester hendenan ku tambe por duna un man den parti di narashon. Bo ta gana algu? Oh, bo ta gana algu, no Boris? Si, Feliciano ta pichiri, e ta paga algu. Ke men di tuma kontakto ku nos. Ayera ta tin wega di futbòl, ayera tabata Flamingo kontra Juventus. Ayera tabata Juventus ka dal Flamingo ku skor di 5-1. E ta ku e nòmber ki hòmber? Juwendrick Beluche. Juwendrick Beluche a skor e prome gol na di ocho minuut di wega pa ekipo di Flamingo. E gai son a bala. Despues un rato, Balochi atrobe na 22 minuut, dos patu den riu, e ta score di dos gol contra di Juventus. Despues na di 77 minuut di wega, la nos wak no, 76 minuut di wega, tabata Juventus, Endrick Martes ta score pa e wega bira 2-1. Sigui un rato despues, un minuut despues, Hombre ki saka nan saka bala na middenlijn. Flamingo saka bala na middenlijn así un pasa te gol Farson Reina. No, mi para ketu den stadion bo ta tende un señor a grita ora ku Farson Reina tin e bala den su poder aki no. Ta kon e ta grita? Ban papi! Awel papi a hinka gol na di 77 minuut ayera pa su mama. Si su mama ta ta di Republica Dominicana le laña regalo ayera pasobra ayera ta dia di mama di na Republica Dominicana. Farson Reina a score di tres gol pa ekipo di Flamingo. Na di 93 minuut tabata Jurnelison Fornerino a score a score di kuater gol pa Flamingo y Mauro Cicilia, mucha homber ki tonga tremendo defensa, mira ke e mester a sali for den defensa bay dilanti benga gol. Na di 94 minuut Mauro Cicilia ta score e di sinku gol pa ekipo di Endrick, pa ekipo di Juventus. A perde era 5-1, Flamingo a gana 5-1, nan ta den buelta di seis, ke men di kosto bay bira kayente den buelta di seis. Ku tur ekiponan ku ta bai den buelta di seis. Nos tin, nos ta pasa over un ratu, nos tin yamada? No? Bo ta bai purba tuma kontakto ku nos amigu Martinez aya na Kòrsou, pasobra bo sa mesa Kopa di Kòrsou tambe ta drei zeta aya, futbòl a ranka sali, fanátikonan aya kaminda pa stadion, pa tur e stadionnan, kuater stadion tin na Kòrsou. Nos tin e? Nos tin e na liña, nos ta purba haña kontakto, ma despues nos ta bin bèk riba parti di kampionato di Boneiru. Awe tin wega Vitesse kontra, Vitesse ta un awe no? ATC Vespa ta un awe? No, segun mi ATC Vespa ta un djarson. Chèk un beke, segun mi ta Vitesse ta un awe. Ok, nos tin. Martinus na liña, un nos colega aya na Curaçao. Martinus, un feliz atardi. Bon bini den nos programa di Deporte Bos di Boneiru. Renny y tambe oyentenan di Bos di Boneiru un feliz merdia. Un siman bendiciona pa cada un di boso. Danki pa da nos un call y Renny, cuminsa bala ta lora ki banda cu smaak. Ok, konta nos kon a bai den fin di siman ku Kopa di Kòrsou ta tin un kantidat di wega ku a tuma lugá atrobe riba diferente di e nos papia di e stadionnan ku tin na Kòrsou. Ok, nos tin bisa bo ku den fin di siman ei, Renny i tambe oyente, tabatin un kantidat di partido i ta tin un par di partido ku a risibí e no mercy rules ei. Esei ta pa sigur e parti sigur pa loke ta ora ku. E ekipo anota mas ku shete gol of yega shete gol, shete pa nada. E partido tin ku terminá pa evitá un goleada. Korekto. Anto nos tin bisa bo den fin di siman ei e ekipo di nos kuminsá for di nos wak bo aki si. Nos a haña Tera Kòrá enfrentá e ekipo di Sitok. Tera Kòrá sorprendé Tera Sitok. Ganando nan 2-1. Scherpenè, ainda ku nunka no a risibí niun gol kontra ainda, su keeper tin kuater clean sheet. Nos por bisa ku nan a gana e ekipo di Luigi Marchena shete nada. E ekipo di Atletico Saliña a gana tambe Stallions ku e score di 6-0. I Santa Rosa tambe a pone un score pisá riba Westwold, 7-0. Esei ta e resultadonan ku ta tin den fin di siman ei sigur. I esei ta di ayera. Pa loke ta trata e fechanan di awe, òf no mi a bisa djasabra, djasabra ta tin Atomic ku a enfrentá Nusong, nan a empatá 2-2. E ekipo di Haitian Union a perde kontra Sub 2-1. Willemstad ta golia Sea Stars, e streanan di Kòrsou, 6-0. I tambe Young Colombia a golia un bia mas e ekipo di De Koning 7-0. Esei ta trese kuné ku tin par ekiponan ku ta sólido, manera e ekipo di nos mira e ekipo di Scherpenhee. Tur su kuater weganan el a gana nan. E tin un kantidat di wega ku no a risibí niun gol kontra i nan ta esun ku ta aktualmente nos tin bisa bo ku ta e ekipo ku si nos trese asina aki pa bo e ekipo ku no a risibí niun gol. Anto nan keeper ku ta e hoben Luteria tin e clean sheet di kuater wega sigui no a risibí gol kontra i nan tin e mihó defensa sigui pa e ekipo di Jong Holland. Jong Colombia mi a bisa cu tin un gol contra. Asina. Aki nan toch bo ta mira cu den e ekiponan cu ta na cu ta hunga den division mas alto tin dominio riba e otro divisionnan. Corecto Renny y oyente, bo ta mira esey claramente cu e ekiponan di sigur di prome division tin un dominio grandi, mas awo cu nan ta na cuminsa haña e ritmo di wega, nan por haci esaki mas miho tambe. Awo e boy ta papia o nan ta para e wega ora cu e wega bira shete pa nada. Awo supone cu na di diescinco minuut di wega, e wega ta shete pa nada, ki ta pasa e ora? Nan ta para e wega. Nan ta para e wega na diescinco, anto e fanaticonan ka bin wak wega awo. Nan a paga o. Na, ah, no, nos no ta pagando. Awor e fanaticonan ta wak e partidonan por nada. Ok. Den e prome, e prome cu di dos, e prome cu di dos ronda, tur fanaticada ta drenta por nada. Anto ora yega playoff, ah, federacion y FDDK ta bay mira kico nan ta bay haci. Eh, pa ki dia term, e torneo aki ta programa pa termina? E ta caba, ah, e final mester ta dia dos di juli, caminda den e parti di hende, di damas. Lo tin un final e mesun dia ei i tambe e parti di kabayero kaminda 10,000 florin ta den wega pa kada un kategoria, dama i tambe hende hòmber. Ok, nos bòltu e kòmbersashon promé ku bo kòrtiku no, nos ta bai drenta den FIFA break. Kon ta ku e selekshon di Kòrsou? Selekshon di Kòrsou ta tremendo, nan ta preparando, nan ta nan lo bai yega Den e promé siman ku ta bini di yüli, yüni, mihó bisa, pa nan por enfrentá e ekipo di Saint Vincent aki na Kòrsou dia seis. Saint Vincent òf Saint Lucia? Saint Lucia, sorry. Danki. Anto pa despues nan bai Aruba enfrentá Haiti pa despues nan kue vuelo dia 12 pa nan sigui pa e Gold Cup. Gold Cup tambe. Ok. Sí. Nos no ta kita mas tempu fo'i bo, mirando bo tambe tin bo programa ku bo tin ku kuminsá kuné na Kòrsou. Den kurso di siman nos ta tuma kontakto ku bo pa mas informashon. Ok, masha danki. I awenochi tin dos partido di dama kaminda Willemstad lo enfrentá e ekipo di Undeba i tambe Nuebor bo ta haña Excellence lo enfrentá e ekipo di Hubentud Fortuna. Kaminda Excellence ta na promé lugá, despues bo ta haña Fortuna, Willemstad i tambe Undeba. Ok, danki Martinez, danki pa informashonnan. Di nada, si. Esei ta Ricky Martinez di How Radio, nos ta komuniká kuné, so e ta sigui e weganan di futbòl Kopa Kòrsou i nos sa ku na Boneiru hopi hende tambe ta pendiente pa sa kon futbòl aya na Kòrsou ta desaroyando awor ku nan a ranka sali ku nan Kopa di Kòrsou i mirando tambe ku nos ta bai drenta FIFA di break, FIFA break den luna di yüni, si mi no ten si mi ta erá dia kuater di yüni mes tin e weganan di FIFA break ta tuma lugá kaminda ku mayoria ekiponan ta bai hunga nan klas kuminsá hunga nan klasifikatorio òf nan ta hungando nan klasifikatorio pa mundial binti 26 i Kòrsou ta prepará pa e parti ei i tambe prepará pa Gold Cup ku tin ku tuma lugá tambe. Asina nos a duna bo informashon ei. Nos tin mas informashon. Nos switch over, nos duna bo pa loke ta trata beisbòl di Grandes Liga. Nos wak kon a bai ku e krioyonan den beisbòl di Grandes Liga. Ora nos ta papia di e krioyonan, nos ta papiando di e e antianonan, nan bisa yu Kòrsounan, rubianonan ku ta move den beisbòl di Grandes Liga. Pronto Boneiru tambe tin hende den Grandes Liga. Ozain Alves su bate a lòs den fin di siman tras di lomba. E segunda base yu di Kòrsou a kombiná pa bai di dies, sinku ku dos kareda empuhá, inkluyendo dos wega sigui ku dos hit. Alves su bate a zona bon den siman tras di lomba. Den su último shete weganan e tin un promedio di tres setenta. Miéntras pa loke ta trata e temporada mes, Ozaino Albies, Ozzie Albies, tin un promedio di dos 39 ku sinku horon i 19 kareda empuhá. Den Boston Red Sox bo tin Ceddanne Rafaela tambe, tremendo fin di siman ketu na su bate si pa Kane Ceddanne Rafaela, el a kombiná pa bai di 11 nada, ke men 11 turno i nada nada di hit den e fin di siman ku ta tras di lomba. Un kareda so anotá. Su promedio a baha awor na 20 20. E tin tambe dos honron i 19 kareda empuhá. Anto pa loke ta trata e mucha hòmber ku a lanta na Boneiru, a yega un baseball Little League nan aki tambe na Boneiru, Xander Bogaerts di San Diego Padres. E shortstop rubiano a bai di 11-1, no muchu bon tampoko, 11 turno, un hit den tres wega den fin di siman. E tin awor un promedio di 2.31 ku tres homerun i 20 kareda empuhá e temporada aki. Anto pa loke ta trata un pitcher tambe ku a bin keiru Boneiru, ku ta gusta bin keiru Boneiru, ta Kenley Jansen. E ta move den Los Angeles Angel, no Los Angeles Dodgers mas, Los Angeles Angel. Kenley a tira den un wega di fin di siman, esaki tabata djabièrnè, ora el a tira un entrada sin tuma hit ni kareda. El a poncha tambe un bateador i regalá dos base por bola. Kenley tin awor 11 wega salbá i un efektividat di 4.96 den 18 wega e temporada aki. Nos tin Lou Seintje, ta bolbe lusi pa Agua Sox. Bo sa Lou Seintje ta mucha hòmber ku ta tira ku tur dos brasa. El a move den e parti pa e ekipo di Everett Agua Sox djasabra. Esaki ora el a tira seis entrada, permití tres hit i dos kareda, miéntras el a poncha shete bateadó tambe. E kantidat di ponche aki ta un rèkòrt personal p'e den un partido komo profeshonal. E pitcher yu di Kòrsou a tira un total di 87 lansamentu, di kua 57 tabata strike, miéntras el a regalá sinku base por bola, tres bra, riba tres riba brasa drechi i dos riba brasa robes. Ke men e base por bola nan, no? Tres tabata ora e ta picha ku su man drechi, anto dos di base por bola nan tabata ora el a picha ku su man robes. Lou Seintje a topa un otro hungador ku nos bisa nos ku ta nos rumannan tambe, ku ta Drew Jones, ku ta yu di Andruw Jones tambe. Lou Seintje a sa di dominá Drew Jones tambe den e wega aki. Esaki ora el a poncha Drew na dos okashon i dominá ku un roletazo den kuadro di e último turno ku el a enfrent'é. Ya bo sa ke men esei ta e nos rumannan antiano, yu di Kòrsou rubiano ku ta militá den beisbòl di Grandes Liga. Interesante ta tambe ta ku den Atlanta Brave, ke men e informashon ku ta bisa Brave ku un outfield ku ta sinti ousensia di Jurickson Profar. Ke men e outfield di Bravos di Atlanta nan ta sinti falta di un hungador manera Jurickson Profar. Esaki tambe ta un kos ku nan tin ku buska un manera lié kuné tambe si Atlanta ke yega mas leu. Kedando riba parti internashonal tambe nos tin nos bai parti di karera di atletik, no. Tur hende konosé Bol. Bo konosé Bol? Bol ke ku regreso briante den Diamond League. Bol ta e mucha muhé ku ta kore hulandes, ku ta kore, ta hasi atletismo. Bol, Femke Bol e ta. Femke Bol ta un triple medayista den Weganan Olímpiko di Paris 2024. A abri su temporada individual 2025 dor di krusa liña final pa viktoria di 400 meter obstákulo durante e enkuentro di Diamond League ayera na Rabat. Bol na no a kompetí den e kareda individual for di sèptèmber, koriendo solamente den e karedanan di relevo den Kampionato Europeo di Sala. Ayera e atleta hulandes a kore un tempu di 52 46 sekonde, e di dos tempu mas lié na mundu e aña aki tras di e olímpiko merikano kampion i titular di rèkert mundial Sydney McLaughlin. Livron. Bola kaba un punto 44 sekonde promé ku e supkampion Andrenette Knife di Jamaica. Anto nos tin tambe ku na Merka tambe parti eskolar, nos wak eso nos a ñele tambe, ta ku nos amigu ku tambe ta atletik ku ta biba na Merka ku ta kore, nan mand'e pa nos, ta ku nos a haña un video, e tambe kore kuatershen, mi ta kere ta Dijon Frances, a kore kuatershen meter na Merka djasabra i nos no a sa kon a bai ku e kareda aki, kon el a tuma lugá i ni di kuantu el a yega. Pero, no, el a yega di dos den kuatershen meter. Djasabra ora ku el a kore kareda. Nos hay un video kaminda nos a mira el e kore. Nos no tin chèns, mi ta kere mañan òf despues nos lo bin ku e video tambe kaminda Dijon Frances ta kore den kuatershen meter, el a yega na di dos. Nos tin yamada. Yamada, Felis tardi bo ta den aire. Bon tardi Felis djaluna y bon siman y bon siman. Comparti cu nos. Si, locual mi kier bisa dicon FFB no ta pone un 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 castigo no, esun cu bringa cu refi no tin mas di un bala pa FFB mas. Si ta tin bringamento atrobe no, mi ta kere. No no esun esun ultimo cu a pasa no. Ah ok bon, no mi esey mi ta kere. Ves? Mi ta kere esei den man di FFB, luti nan ku komishon i kastigu ku tur esei nan nan lo atendé ke parti dei. Sí, paso si ami mi ta haña si un hende a bin ponga bal si bo a bringa ku refri mester tin un regla ku FFB mester pone un regla ku e e hungadó no tin mag di hunga bal pa FFB mas. Ta asina mester ta. Pero pero e koi tin ku e nan ta muchu suave nan nan mata muchu mai felpa. Ya. E ta komprendibel. Pasa vontade. Feliz tardi. No, tin regla ku ora ku bo dal refri tin kastigunan severo riba e parti ei. Anto tur ta bin depende na e raport tambe ku e arbitro tra. Anto kiko ta loke ku a mira. Tin bia tin videonan ta wak e videonan anto basa riba esei nan ta tuma desishon kiko presis Te castigo cu nan ta duna e un. Pero te caminda cuminsa den regla den buta cu fe ora bo dal e refri tin castigonan basta ta severo pa e parti ey. Siguiendo den parti di mañana nos ta bin of den curso siman nos ta bin ke weganan tambe di 50 plus y 35 plus di Rincon Vets ka tuma lugar. Nos tin un yamada yamada Feliz tarde bo ta den aire. Randy un bon tardi. Mi ta bai kòrtiku pasobra mi mester respetá Boris. Boris a bisa mi hacié kòrtiku. Mi ke sa kuantu e wega sali ayera. Sinku pa unu pa domingo. Hesu. Anto Ibi, mi ta un contento venta cu. keda foto. Mi ta kere ku si. Nan ta for, nan a klasifiká si pa playoff di òf pa Kopa FFB. Si, korekto. Nos tin ku topa ku otro atrobe. Juist. Ibi, Ok. mi ta yama bo despues den Bon, bon. tardi pa e lokual ku nos a papia over dje beisbòl di mucha chikitunan. Si, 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 si. Bon? Bon. Ok. Ayo. Si, si ta Ibi, Ibi ta ke sa ku su amigo a pèrdè ayera. E amigo a pèrdè Ibi. E amigo a pèrdè. Un amigo a pèrdè ayera, nan a keda fafó di buelta di seis. Manera nos a bisa bo, amo para keto ayera, ta mainta. Real Madrid, om, tabatin e rueda di prensa ku. No, nan ta bisa nos ku Dijan a kore na Brussel, no a kere na Merka, ta na Brussel el a kore, el a yega di dos den kuatershen meter. Bon, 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 no, asina ei. Danki pa e korekshon mesora. Otro no ku nos ta haña e dia di bringamentu no, yu hende no a dal refri, e refri so a kai. Ay ay ay. Si, nos tin. Real Madrid a presenta Xavi Alonso pa como e proximo director tecnico, esun cu ta bay dirigi su prome reto ta, ta cua ta su prome reto Boris? Mundial di Clubes, eynan den Barcelona, no den Barcelona, bo ta sinti bo corazon trankil. Shona, Boris su kurason ta trankil pasobra e di den mundial di club no tin Barcelona. Ke menti. Ay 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 Jurek bo ta fo. Boris di Jurek bo ta fo for di mundial di club. Anto Real Madrid su pesadia ta trankil pasobra nan ta topa nan ku Barcelona den mundial di club. Ke menti ta awa facil tin den mundial? Ey nan ta topa ku Messi si. Nan por bai topa ku Messi si. Así, eh? Ronaldo, Cristiano Ronaldo tambe, sí, berdad. Para ketu, shonan. Asina ta, mientras ora cu Real Madrid a presenta Xavi Alonso, avion grandi a baha jet priva a baha na Brasil aya cu Carlo Ancelotti, bastante dje con ta yama nan hincha? E hinchanan. A bai wak e otronan ta kontentu ku e tei ku ta Carlo bin na kabes di Brazil. Otronan no ta kontentu, hungadornan grandi manera Rivaldo ku e otro hungadornan ta masha kontentu. Nan ta kere mira direct DT di Brazil mes. Aya banda nan ami tin ku bisa bosan Carlo Ancelotti ta simplemente Carlos Ancelotti ta DT di Brazil simplemente pa trece Precisamente p'e rèspèt, pasobra e hòmbu, e hòmbu mes ta kaká. Te mañan ku Dios ke, ruman. Rocargo Services Boneiru situá riba Kaya Industria 12. Nan number di telefòn ta 717-6502. Nan ta ei pa yuda bo pa trese bo karganan for di paisnan pafó dirèkt te na Boneiru. Bo no tin no di warda ku e karganan tin ku pasa na otro paisnan promé ku e yega Boneiru. Ke men yama nan awor aki mes si bo tin karga pa bin for di pafó òf bo ke manda karga tambe pafó. Yama nan libremente na 717. 6502 puntra nan pa Robichi, Robichi ta yuda bo mesora, Robichi Cruz homber, e meta kapitan, kapitan Robichi Cruz homber. Obersi Group, Boneiru, situá riba Kaya Grandi, telefòn 717 8741 ta ofresé tur tipo di kopi, tambe si bo kier traha kualke avir, potret riba avir i tambe vergroot mapa di kasnan. Ples, amo parke di e kontratistanan ki ta ta reuní pisá wou abores, e nan reunion reunion pisá ku kontratistanan ki wou pa bo mapanan ta na òrdu paso e kontratistanan ta nan tin gana di traha rumannan nan ta plestifiser bo mapanan di kas tambe aya na Obersi ta tambe Obersi ta ofresé diferente kosnan ku abo mester pasa libremente serka nan na Kaya Grandi 72. Bo kier bai ku fakansi sinti bo sigur? Niun kaminda mas bo no tin ku bai. Si bo ke bai ku fakansi, anto ku niun ladron no por drenta bo kas òf negoshi, bo tin ku yama Marisol òf Benito na number telefòn shete unu shete ocho un binti sinku. E nan ta di Special Security Services Boneiru. Bo por duna yama nan, nan ta. Te sera un contracto cu bo di seguro pa bo cas, bo ta bay cu vakantie masha trankil mi ami a bay cu vakantie bin bek tur cos na ordu, niun molester ni nada, danki na Special Security Services caminda Benito Drextar na cabes nada nada no por bay robes. Punta Blanco Chicken Farm Punta Blanco Chicken Farm tin tres galiña crioyo crioyo grandi grandi pa dies dollar so. Ke men yama Wing, Wing su number di telefon ta shete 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 sinkuenta diesdos, nan ta keda na Punta Blanco nobenta. Yama nan bestel bo tres galiñanan pasobra e miyon galiñanan ta di Wing nan ta. Anto Ora bo ta bai pariba bo ta tende ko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 k dek. Esei nan ta galiña. Den fondo bo ta tende kokoyoko. Contento contento. Esei ta e gainan cumpa nan tambe. Sor bo benta nan den weya, nan tambe ta bira galiña galiña. Ke men win cu ta doño di webunan tambe ta pidi bo pa sostene productonan local purbando tur otro mane bo ke, pero esunnan di win mes ta campeon y nan tin un sabor super dushi. Esei ta Punta Blanco Chicken Frank cu galiña plus webu, manera Donald Trump mes a bisa. Boneiru no mester preocupa pasobra bo shan tin e miyon webunan. Esei ta na akinan. Onderlinge hulp. Bo bai sera bo seguro, Boris, bo bai sera bo seguro intiero? Ah, pasobra mi a tende bo ta cana sin seguro intiero. Bai onderlinge hulp pasobra pa ora cu nos no ta ei mas, bo no laga yu, casá, famianan den debe, nan tin en bes di yora cu bo a bai laga nan, nan ta yora pasobra bo a laga nan den debe. Bo comprende? Ke men bai onderlinge hulp puntra pa Navimar, puntra pa un otro juffrouw masha nechi mes ta traha na onderlinge hulp tambe, puntra nan pa un seguro di intiero, pa bo seguro ta bon segura, anto bo por yama nan tambe prome ku bo bai bo ta bisa nan prepara tur e kos, yega bo ta yega paga bo inseguro tur kos ta kla, bo ta yama nan na shete uno shete 52 91, yama Navimar e ta yuda bo mesora, onderlinge hulp, nos tin e e. Boris, bo a come we? Bo no come ainda, no? Boris no a come ainda. Ke men di laga nos yama e numero di telefon shete ocho sero 28 80. Esei ta e number konosí, mas konosí na Boneiru pa ora ta trata di come merdia. Shete 80 28 80. Esei ta Omira. Anto awe Omira tin bonchi kòrá, galiña stobá, Pork chop di smor y tambe sopi cabrito. Tur ta wordo sirbi cu sea aros blanco, aros moro, batata fresco hasa, batata fresco ala, sea su so of cu spinashi, berdura y rebe of salada berde. Para keto. Tur ey ta ta no otro como galiña, pork chop y lomito hasa pa bo por kies for di dje tambe nan tin ke men di cual nan bo ke Boris? Boris awor ke den sa kua nai kome pero Boris no worry bo kome na Omira paso ora bo kome na Omira wak bo kara den spil bo ta bira un dia mas yong. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho ora i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho ora i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete diesshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Pieters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo auto luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 5 20 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 7 9 5 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shete or i mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 7 80 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsignor Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, porta pot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven decks, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon pork chop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan. Masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike. E ta bende bo net den oranan di atardi. Na Kaya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi Edward, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan. E ta. ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon color berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu den prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie. Bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he eh. Johnny Cake y seafood, Johnny Cake y carco, Johnny Cake cu rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie. Bra bra vrum vrum, bo ta cla. Abri di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habri for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habri for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurai kas laga e keda bunita bunita. Green Label. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater 55. Optica Class, we are more than a good optic. Maduren Curiels Bank ta ofresé na su klientela un fiansa bèrdè. Esaki ta un krédito pa fasilitá kasnan di famia pa por instalá panel solar i asina yuda nos klientenan pa baha gastu. Te ku 31 di yüli bo por apliká entre kuater pakete pa e fiansa aki. Pa mas informashon, tuma kontakto ku nos na telefòn 715 5520. Maduren Curiels Bank kontribuyendo na bienestar di nos naturalesa. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru i Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu. ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna 26 di mei. Nos ta drenta e ultimo siman di luna sinku, ya djabierne awor ta 30 di mei, caminda cu nos lo recorda cu e programa aki tin 21 aña di existencia. Tambe lo tin un acto historico di parti di Union Sindicatonan Boneriano cu ta introduci yabi di curashi, parece mas den siman lo bibi riba dje. Y tambe awe naturalmente y nos tin djaweps cu ta dia di Asuncion cu ta e dia normal cu den liturgia catolico ta celebra, recorda, subimento di Hesucristo na cielo. Despues di su morto, despues di su resureccion, despues esey ta esaki ta su resureccion y despues dje nos lo celebra Pentecost cu ta benida di Spiritu Santo. Manera semper un feliz siman, tur cos bon. Tur bon deseo pa tur hende, kòrda mi a bisa semper, tur loke bo ke logra den bida, sea ta na soño òf bo a ide'é òf bo a pens'é òf bo ta tene komo fantasia, bai p'e i lo bo logr'é. Basta bo ta determiná, disipliná, ku hopi perseveransia, bo ta logr'é. Tin hende ta logr'é lié, tin hende ta logra di nan ménos lié, pero echo ta kaminda tin un boluntat, tin kaminda pa bo yega. Pues no deskurashá i sigur no kere ke ta kai fo'i shelu. Tur kos ta eksigí esfuerso, sakrifisio i determinashon. Awe nos tin un programa spesial direktamente ku nos invitado for di Aruba. Ta trata di señor Inger Cruz, si mi ta ekiboká, ku nos a invitá pa ban papia riba Medisina alternativa, entre cual awor aki a bole lanta cabes efectonan negativo di diferente angulo, natural e discusion lo keda cu ta si, cu ta no, pero en todo caso tin hopi discusion a bole be lanta pa loke trata consecuencia y efectonan di e vacunacion. Covid ku nos a pasa of hopi hende a pasa dia ku Covid a ataka mundu kompleto. Señor Inger, bon tardi, bon bini di seka nos. Bon tardi, bon tardi, nochi, kon ta bai Boneiru, bon tardi Boneiru, na nos ta aki na trai notisia na Boneiru, un dushi radio, nos tin hopi aña sin sin bai. Na radio ki na na Boneiro. Ta ki a pasa bo? Nan a nenga bo paspoort pa drenta? Bo sa, mi mes a dicidi, bo sa kico? Si ta asina, ok, mi no ta bay biaha anto. Mi mes a dicidi. Pero, polo, hopi cos a pasa den e cinco añanan aki. Nos mester a slow down e Oxyplus, ma. pa e aglomerashon di hende etc. Ma para tur e promotionsnan pa cumpli cu e gobierno, aunke cu mi no ta tan acuerdo di e maneho pasobra tin hopi substancia antiviral n'e mercado of den naturalesa y ami ta den naturalesa. Y mi ta believe esey asina profundo y mi ta haña cu kico nan a haci, no unicamente cu mi persona, pero cu hopi dokternan mundial, ta inhusto y tambe kico nan a haci cu e publico ta inhusto, obliga contra nan derecho humano. Tin hende cu a perde trabou, tin hende cu a afecta nan bida. Ke men e no ta ami so a pasa den dje, e ta nos tur a pasa den esaki i mi tawta en kontra di esei i m'a asta subi, awo no mas, mi ta neutral, m'a asta subi un lista politiko pasobra esaki tawta algo politik, un tema politik, pero awo no mas, mi ta neutral, mi no ke. papia di e politiek, pasobra e kos ei tabata hopi hopi sushi e kos ei tabata. I e e dòkternan tabata masha bon. Un lei nan a pasa òf un lei tabata eksistí ku a prohibí bo di produsí, promové i bende remedi artifisial, sorry, medisinal naturalesa? No, na unda? No, mi ta puntra ku ta un lei ta tin na Aruba òf un lei nan a traha pa prohibí bo produsí, promové i bende e produkto Oxyplus? No, e ta en kontrario. E Oxyplus ta un fitoterapia. Anto esei ta kai enkelok bou di medisina. Anto e ora ei nos tin algu ku ta support e e salubridat públiko di e pais. Ke men e e issue ta den e sinku añanan aki mi ta hopi keto pasobra mi ta base di build up atrobe pasobra ma ma hasi un hopi invershon hopi grandi pa purba bin ku un solushon i mas bin ku un solushon den e e pandemia algo ku ta tapa AIDS receptor spike protein pero e gobierno mundial ora mi a comprende ta e mundial esaki ta mi tabata mi tabata contento pa yuda nos publico e no mester tabata mundial pero ok fine e e e otro producto mi no ta mencione mester ta mundial anto nan pone forsanan ariba politiek. Nan ta riba di e politiek, forsando e politiek y e gobierno pa tur hende bay na mesun richting. Y ya nos sa e CDC tabata demasiado cerca cu China. Nan bisa no, e no tin nada di ber cu China, lugar la sali di China. Y ami tabata e prome na radio na Corsou bisando cu Omicron ta parce ta bin di animal. Pasobra mi por a deduci esey. Lugar e berdad ta bin di animal. Te men kico pasa y ami tabata na parlamento na Aruba na october binti binti. Ma mi tabata papiando di diferente version di covid. Niun hende tabata papiando di variante, niun hende. Pero ami tabata den parlamento dilanti comision di salud bisando cu na Aruba, vooral na Aruba, pasobra ta turistico, nos ta bahaña yen version di covid y mi tabata comunica cu dokter mundial, anto nan tabata duna mi informacion cu hasta bo por tin mas cu un covid. Bo por tin Omicron mas e otro variantenan, diferente variante. Awor na Aruba por tin turismo mundial. Nos bo a haña yen e variantenan. Mi tabata na parlamento caba ta papiando di esey. Ke men y e vitamina D, ba ba ignora vitamina D por completo. Mi tabata papiando y comunicando y trahando hunto cu un ex inspector di saludad publico, awor defunto, na Aruba. Ke men mi tabata papiando, mi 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 tabata trahando cu personanan hopi hopi cualifica, hopi studia y mi ta ainda mi ta comunica cu dokternan mundial. Anto kico a pasa den e tempo aki cu mi ta keto a bin producto ilegal na e mercado, ilegal hasta na Aruba, nan ta blend pilder, sinta blend pilder na otro bisando cu ta un fabrica, lugar no ta niun fabrica, anto otro producto na Corsou tambe cu nan ta pone medicina den e producto ke men wak. Anto pa colmo nan ta copy e stal di Oxyplus. Wak, sikiera ta legitimo. Bo sa, tin hopi fake ayafó. Bosonan públiko mester hopi kuidou. Ami tin diesinko aña hasiendo esaki. Pa mi logra e permiso di fábrika tabata shete aña pidiendo permiso di fábrika. Anto esei ta rekordá mi ainda mi ta pidiendo permiso na Sint Maarten. Sint Maarten no ke duna permiso. Anto mi no sa kiko falta nan, pero nos ta un fitoterapia y ta fabrica, nos ta fabrica e producto. Dus, y den e tempo ki m'a haña elogio na na Merca, publica na pagina oficial di gobierno di Merca cu ta yama NIH, National Institute of Health, of PubMed, unda tur e dokternan mundial ta busca nan informacion. Ke men e ta e unico producto local na Aruba y kisas na Caribe Hulandes di salud publica añanan y bosonan mester ta hopi orguyoso di esey pasobra echt lucha p'esey den den temponan malo tambe ma ma lucha tempo malo y ma ma lucha pa pa e esey pa pa pone Aruba riba mapa cu nos a fabrica un bon producto ke men mi ta echt encurasha bosonan e nos grandinan si bo tin problema di sucu, triglycerides, VLDL cholesterol, HDL cholesterol, ok, ke men si bo tin problema di bo nivel di cholesterol en general of triglycerides sumamente efectivo tuma e Oxyplus cuater bia pa dia. Tin hende ta tuma un bia pa dia pero bo no ta un baby. Un un bia pa dia ta manera un baby. Bo no ta un baby, bo ta hende grandi ta cuater bia pa dia. No no kere cu um remedi tera un tiki ta bai yuda bo. E ta natural, bo tin cu tuma su dosis. Anto esey esey ta un otro di remedi tera. Bia pasa ma papia cu nochi cinco aña atras cu nos ta haciendo estudio pa diabetico. Ate e ta publica. E ta publica. Anto danki na e publicacion ey m'a haña e otro publicacion elogio cu ta na e PubMed. Ke men paso nan nan ta ta asombrá di e produkto, nan ta ta gab'é e e kliente ei. Meskos na Aruba, na Kòrsou, na Boneiru m'a haña yin testimonio, awèl otro banda di mundo m'a haña testimonio, e yuda mi pa mi joints, yuda mi pa esaki, p'esei e e dòkternan gab'é nan duna mi un elogio. Esei m'a traha hopi añas p'esei. Ke men. Um, tin diferencia cu suplemento, medicina y fitoterapia. Ke men, um, ora bo ta un suplemento, bo no por bai haci e propaganda como si fuera bo ta un fitoterapia. Bai busca bo permiso fitoterapia e ora ei. Ok? Anto fitoterapia bo ta obliga di tin bewijs. Ke men, esey inspectie di Corsou a exigi mi. Nan ta hopi mas adilanti ya cu Aruba, nan tin nan tin e beleid y nos a traha a base di esey, a base di nan conseho profesional y nos a logra y ta pesey Oxyplus ta un fitoterapia. Tin ley di concordancia cu e ta valido den e reino. Ke men nos ta nos ta haci algo hopi hopi bon, djis nos ta tin un setback. Nos a bin ma invest demasiado pasobra ma kere cu gobierno ta bay tum'e pa yuda e publico lugar e tabata omgekeer e tabata full omgekeer mi ta ainda hopi disgusta bo por imagina e inversion e e inversion pisa ta rekeri anto mi tabata falta e ultimo paso cu tabata estudio den ICU lugar Mi e e material prima ku ami ta e fabrikanan ku ami ta deal ku nan, nan a logra hasi e study ei den ICU. I niun hende a muri. Niun hende a muri. Nan nan sali mihó ke men e statistika e ora bo bai den ICU ta fifty fifty. Ke men pa niun hende muri ta inkribel anto. Ke men mi sa mi ta tin un bon produkto, mi sa. Mi ta bendiciona, mi djis tin cu focus na e positivo y sigui bay padilanti, sigui desaroya e ekipo mene nochi, no nochi semper ta ta tey pa uf, no cuanto nos tin hopi aña atras como shete aña atras 2018, diesocho na Boneiro. Nos tabata cu Nochi tambe y den studio cu Elvis yudando ke men hopi tempo no mas cinco aña aki mi ta saliendo di e debenan di e inversion pisa cu m'a haci pa e quarantine purpose ta rekeri inmenso. Ke men um, te sei so i Ke men unda nos ta awor aki Inger? Awor ki nos ta, bo laboratorio tei ke tu bai? Sí, klaro. Ok. Bo ta awor aki, bo ta bezig ta, bo a bisa bo ta, bo ta saneando bo situashon finansiero, bo ta saneando e pa bo, pa bo get back. Korekto. El a tuma hopi tempu. No, ta komprendibel. Pero, pero e ta pasobra, ya, e, e un pilder di un virus mundial ta rekerí hopi estudio. Mi tin hopi estudio, hopi papel, hopi dokumentashon esaki i Kòrsou a na mi permiso ke men dor di e tur estudio nei mi a haña un otro permiso na Kòrsou pa medisina, fitoterapia, medisina ke men pero mi no por a hasi e propaganda ke men el a stanka el e keda mesun kos pero pa ley nan mester a duna e otro opshon pero e problema ta ku ora bo tin un produkto ku ta emergency use no mag di tin un otro opshon ke men a te ma presenta un otro opshon anto p'esei e gobierno E tabata manera un dilema. Nan tin un sponsor, e esei ta e ko, bo tin um, e sponsorship hopi grandi i nan ta support e politiek. I asina ta drei. I ja, mi mi no expect ku en berdad nan no ta bai worry, nan ta bai djis warda. I ja, m'a lucha, m'a logra si, m'a logra e E produkto e ta diskontinuá awor, e Quarantine Pill, Oxyplus Quarantine Pill no tin mas. Mi ta djis sigui ku Oxyplus normal. Pero el mi ta djis tum'é komo un eksperiensia, eksperensia di bida i pa mi sigui bai padilanti pasobra mi a krea hopi hopi kontakt pa hasi estudionan aki, mi a krea hopi rekonosementu kon pa hasi mas estudio profundo den un fitoterapia, un produkto medisinal ke men Oxyplus na tur botika na Aruba, tur botika na Kòrsou i tambe na Boneiru, na Lisa Convenience Store, Unisport, na Ablif? Mi di, e produkto Oxyplus tei na Boneiru tambe disponibel? Sí, e tei na Boneiru i tambe na esun botika di servisio, koña, ai Dios. Service Drogist. Tambe. Tambe te añanan eh, ke men nos ta expandiendo y tambe nos ta mi ta bezig di buscando eh, persona cu mas persona of tienda cu ke bende na Boneiro ke men nan tin cu contact eh, Soliana Supplement Store. Eh, 700 0486, esei ta e number, 700 0486, pa nan yama Soliana Supplement Store pa nan rebende Oxyplus na Boneiru. I tambe si bo ta di e isla bes, Soliana Supplement Store ta representa e Oxyplus, ke men bo ke bai na Saba, Sint Eustatius, bo ke bende Oxyplus, bo tin ku contact Soliana Supplement Store. Esei ta e otro. Ke men nos ta bezig di ekspandé e produkto i no Oxyplus ta pa no tur nos grandinan. E estudio ku nos a hasi a komprobá sumamente efektivo pa triglycerides. Ban poko poko, ban poko poko pa nan konos komprondé. Dus e ta bon pa trigliserida ku ta e fèt den sanger di hende. Sí, korekto. Ok. Wak, E ta nos. bon pa kiko mas? Sí, nos kurpa mester di energia. Ok. I triglycerides, trigliseride, ta un forma di energia. Korekto. Ok. Ke men, ora tin dimas e trigliceridenan ki ta blòkia bo adernan, plak. Korekto. Correcto. E ta sera nan, ta hasi chikito di paden. Ja. Ke men, i e meskos ku VLDL cholesterol. VLDL cholesterol ta kontené trigliseride. Correcto. E VLDL cholesterol ta cholesterol mas triglycerides. Ke men, e Oxyplus ta sumamente efektivo pa triglycerides, kuater bia pa dia. Si bo ta un dòkter, Bo bo ta duda? Duna bo kliente kuater kapsula pa dia. E ta e ta publiká. E ta publica di e e di diabetico e ta publica pa sucu pero cuater bia pa dia p'sa ama haña tur e data osea nos e fabrica ke men um e VLDL cholesterol el a baha e rapido rapidamente y vooral e triglycerides den e cinco dia dentro di cinco dia den e 45 dia e Dentro di 45 dia poko poko e suku ta baha, poko poko, poko poko, poko poko, naturalmente, pero triglycerides ta echt den sinku dia el a baha na su nivel, pero el a mantene, anto e haña nan nos no sa pakiko ainda, ke e mekanismo ainda falta kon e ta bahe na su nivel. saludabel i pakiko e no ta bahe di mas? Pakiko e no ta keda bahe? Anto esei ta e bendishon di naturalesa, ok? Ke men asina mi por splik'el, pasobra nos a studi'é i nan no ta komprondé kon el a bahe rápido pero te un nivel. E ta sigui bahe bai abou. E no e no ta sigui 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 bai abou, e ta bahe na su nivel saludabel. A komprendé. Ke men esei tabata un in vitro en in vivo study, pero e mechanism of action ta un otro study, e mekanismo. Kua kolesterol e ta hasi, e LDL òf e HDL? Ok, hopi hopi bon pregunta, pasobra kolesterol ta e material prima di e sèl i di cell membrane, e cell membrananan. Osin, nos kurpa ta traha di sèl, pero e sèl tin manera un muraya. E muraya ta e membrane. Awel, bo mester di kolesteròl pa e muraya ei. Ke men, i tambe bo bo hormon i bo selebro. Ke kolesteròl ta importante. I tambe vitamina D. Vitamina D, bo mester tin bo kolesteròl. Kua? E LDL. Promé e ta kuminsá na VLDL kolesteròl. VLDL cholesterol ta un vehículo. Tur ta un vehículo. Mane nochi cabi splica. HDL, LDL y VLDL. E ta e ta cuminsa cu VLDL. E ta e ta mane un bus. E ta mane un party bus. E tin cholesterol y triglycerides den dje. E ta e ta la e bus ta stop na su caminda e ta stop e ta stop e ta stop e ta sigui e ta stop asina. Cada biaha e para e ta laga e e triglycerides. E triglycerides ta bai promé. E ta sali, e triglycerides ta sali, ta sali, ta sali. Ora no tin mas triglycerides, ku nan ta e VIP, triglycerides ta VIP. Ora no tin mas triglycerides, e ta bira LDL cholesterol. E mesun VLDL cholesterol a bira LDL cholesterol. A bira otro bus, otro tipo di bus, e bus chikito. Excuse me, ke men e e LDL ta transportá e kolesterol. Aña nan ta transportá e kolesterol, e LDL kolesterol ta transportá e kolesterol, no e VLDL. VLDL ta ku triglycerides, e ta transportando triglycerides. Ke men, kiko pasa ora bo tin dimas kolesterol? E ta hasi meskos ku triglycerides, e ta blòkia bo ader. E ta hopi importante pa bosan skucha esaki. E ta blòkia bo ader i bo bo capillaries-nan tambe. Ok? Ke men huntu bo bo cholesterol i bo triglycerides. Pero pa bo cholesterol nos kurpa tin un mekanismo pa buska e cholesterol. Anto esei ta e HDL cholesterol. Ya ku nos papiando di vehíkulo, e HDL ta meskos e dump truck. Tur tur fin di siman e truck di sushi ta yega, anto e ta piki tur e sushi. Esei ta HDL cholesterol. E ta piki ta piki tur e cholesterol en ekseso. Ok? Ke men kiko Oxyplus ta hasi? E ta subi bo HDL cholesterol. Bosonan, nos grandinan, skucha esaki, please. E ta subi bo HDL cholesterol, anto bo HDL cholesterol ta piki, piki, piki e cholesterol en ekseso. Korekto. Ok, ke men, um, i. El a baha e VLDL cholesterol. VLDL. Eigenlijk te som e dokter ta wak e som. E ta koe HDL, VLDL, LDL ta som nan op, anto e ora e ta saka un number. Anto bra e som ta importante. Pero e Oxyplus a subi masha nada. Bo por bisa ta meskos, pero el a subi un tiki e LDL. Pero pakiko esei ta importante? E tin ku subi e HDL mas si, anto esei e a hasi. Esei Oxyplus a hasi. El a subi HDL mas, el a baha VLDL mas i un tiki masha nada LDL. Pero pakiko ta importante? Pasobra nos mester e LDL pa ora e yega na nos cuero, na nos cuero e cholesterol ta cambia, ta bira 7-dehydrocholesterol. 7-dehydrocholesterol ta un cholesterol special cu nos tin na nos cuero. Ora nos e solo mishi cu nos cuero, e ta traha vitamina D pa via di e cholesterol special aki. Ke men, m'a ripará i p'esei m'a kuminsá e studio di e Oxyplus pa e quarantine pill, pasobra nan ta ta bisa, Hey, pero mi no ta haña grip mas. Anto un lus a sende, tup. Mi di, Aha, tin algu kinan. Pasobra mi ta believe e testimonionan, ami ta pidi pa tur e testimonio pa hasi un testimonio real, hasi e real, pasobra nos ta yudando, nos ta yudando un otro mas. Bis'é real kiko bo ta sinti, no fake. Anto e ora ei mi di kinan tin algu. En bèrdat esei ta mekanismo, that's called mechanism of action. Ke men, esei e dòkter sa, esei ta mekanismo di akshon. Kon kon e Oxyplus por yuda bo ku bo immune system? Apart di baha e VLDL ku e triglycerides ku ta limpia bo sistema sirkulatorio, ok, ke men bo sistema sirkulatorio ta hopi mas efisiente, anto aña nan aña nan ta bin bo sistema linfátiko, ok, e ta hasi mas efisiente. Imaginá bo. Pakiko linfátiko? Imaginá bo bo tin ku drenta un porta, pero e porta ta heblòk ku vèt. Esei ta VLDL cholesterol ku triglycerides. E plak, e plak na e muraya e ta blòkiá. Ke men mi bo paña ta stretch, bo paña ta stretch i ora bo stretch bo paña bo e ta bo ta wak e buraconan. Ke men nos adernan y sistema circulatorio y ful nos curpa ta asina. Ora bo stretch e ader, dus ora tin inflamacion, ora tin inflamacion te pa un motibo tin inflamacion, e ta crea buraco, e ta habri, asina aki, e ta habri. Ke men den e buraconan e bo immune system ta drenta. E e mineral ta pasa den e interstitial fluid añanan, e ta interstitial fluid pa bo sistema linfátiko. Ke men e ta hasi e proseso e mas efisiente pasobra normalmente e ta blòkiá ku vèt. Ke men ban pone bo tin ku drenta un porta pero e ta ful na vèt, ful blòkiá ku vèt, bo no por drenta. Bo tin ku bai ful rònt di bo kas drenta porta di patras. Ke men imaginá esei ta bo sistema linfátiko. Ke men e mineralnan, bo immune system, e oksígeno tin ku bai dor di e portanan ki. I e no por pasobra ta blokiá. Ke men kiko Oxyplus ta hasi ta tur e tuberia ta hasi e limpi, ta hasi e limpi i e ora bo por drenta e porta. Bo immune system por yega ora ta rèk Pasobra tin inflamashon, bo immune system a yega mas efisiente. Bo sirkulashon ta mas efisiente, ta mas oksígeno mas efisiente, mas mineral mas efisiente. Anto kiko pasa? Resultado, Hey, mi bista! Nan ta wak di bia na mi bista. Mi bista bai dilanti. Hey, mi suku, mi ta sinti bon, mi mi tin mas energia. Esei ta pasobra el a baha suku. I den e studio meskos. Keme den e studio tur hende Nan nan haña energia. E suku ta ta mas abou promé i despues di kome tambe. Ta indikashon. ku bo insulin resistance. Esei ta indikashon ku ta yudando bo ku insulin resistance, e produkto. Ami no sa dikon e e gobièrnu no ta manda ni tin ku sorry pa bisa asina, e gobièrnu tin ku manda Oxyplus pa tur nos grandinan. Literal e mester ta asina, pero nan ta hasi mi trabou hopi mas difísil por nada. Ok, gobièrnu bo ta skuchando? Please, let up. Mi mi tin algu pa yuda nos grandi i bo ta sinta añanan hasiendo mi bida mas difísil i bida di nos grandi mas difísil tambe. Please, please. Ta p'esei mi a subi e lista pasobra e kos ki ta inkreibel. E no por ta asina aki. Ok? Bo bo ta e ku mi nochi? Sí, mi ta ei. Ketu bai. Lo ke men. Mi siguiente pregunta pa bo ta pa hendenan tambe haña manera bo ta bisa e confidence, e confiansa ku ta un bon produkto. Ki ki kiko ta pará su tras? FDA? Ki siensia ta pará tras di bo bo produkto? Well, e estudio. E estudio ta pará na PubMed. Na PubMed, kòrda bon, ta studio ku ta publiká. Ok. Ke men esei, esei, anto kòrda bon, wak, bo a menshoná FDA. Tur pais tin nan FDA. Korekto. Mi no ta mi no ta bendiendo na Merka. No, no, mi ta komprendé. Mi no ta bendiendo na Merka. Komparashon hasi. Sí, ke men, ke men tur e paisnan tin nan propio FDA i no mas. Aruba, esaki ta e kos, Aruba no ta organisá pa fábrika. E no ta organisá pa fábrika, nan tin nan sistema, un manera ku ta hopi difísil pa un fábrika, p'esei tin poko fábrika, boso no ripará, nos tin ku importá tur kos. Mi, e permiso ni na Reino, ni na Reino Hulandes. Sorry mi ta interumpi bo, mi ta interumpi bo, bo por usa e canal via di Reino, via Hulanda pa bo haña e aprobacion? Bo, nos, nos tin e permiso caba. Ok, Nos tin e permiso, nos tin e permiso, dus e ta geldig, e ta geldig. Perfecto. No mas, no mas, e no ta esey nochi. Un, un, do, un, un producto mester di hopi documento. Ok. Un documento cu, cu ta simpel ta yama GMP. Ok. E simpel GMP Aruba no ta haci. Oh. Ke men ora bo bay na un pais, e pais ta puntra bo pa e GMP. Ke men nos ta keda stanca añanan, nos no por expande na paisnan grandi. Pasobra Aruba no ta produci e GMP, ta un cos simpel, anto den nan cabes mi ta mi ta dies aña pidiendo pa un documento aki. Ok. Ke men e p'esey un hende mene ami tin cu bin, mi no ke bay politik, No, no, mi mi no mi no kier, pero e politik tin cu scucha tambe. Nos ta bo bo ta haciendo nos mane sclavo, nos no ta sclavo kinan, nos ta ambicioso y nos kier progresá meskos ku mundu henter. Oke? Ora mi permiso, mi tin mi permiso, hasié geldig full Caribe, konchale, i visa versa. Boso no ta skuchando na parlamento? Ora mi tin mi permiso en mi mester por eksportá de una na Santo Domingo, na Jamaica, i visa versa. No, no laga mi pasa shete aña na Sint Maarten propio, propio islanan hulandes, Na Sint Maarten ta un berguensa. Kon ki ta un berguensa ta? Ta p'esei ami ta loko pa drenta politik, pa drecha kos aki, pero mi no ke drenta politik pasobra mi ta stima, mi ta stima mi trabou. Mi, mi ke, mi kier sigui ku mi trabou di naturalesa. Awor, Pero awor, e politik no ta komprende e kos Si, aki. mi a komprende bo 100%. Awor un pregunta práktiko. Den politika na na Aruba, anto mi mi ta bai menshoná ningun partido spesífiko, pero mi por maginá mi sí ku tin médikonan riba lista, tin médikonan laga nos bisa den departamento di salubridat públiko, bo tin médikonan den diferente aspekto. Nan nan no ta mira e benefisio, e e bondat dje produkto pa nan tambe yuda karga bo. I karga pa leinan of pa reglanan bini na Aruba? Pero si nochi tin mediconan riba lista, pero corda bon tin sponsor, tin sponsor, e medico riba lista ta p'e e pais. Awor si mi ke bai drenta otro pais ki nan esaki ta parlamento, parlamento di Aruba. mester tin un akuerdo ku tur e parlamento den Karibe. Esaki ta parlamento unda unda permiso ta geldig. No, esei ta, esei ta tratado. E mester, e mester sera tratado ku otro paisnan pa bo tin komersio bai bin. Si, mi ta komprende esei. Si, anto nan no ta komprende e kos ei, nan ta bin ku issuenan ku ku di e pais, pero conchale, no, nos tur kinan na Aruba bastanka nos tur. Ke men no bin, no bin hasi manera bo boso ta echt luchando p'e pais, lugar nos por ta hopi mas grandi. Ja. Nos por ta hopi mas grandi na e pais, na, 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 na Caribe. Nos tin populacion di Canada. Come on. Di, di full Caribe tin populacion di Canada. Ke men tin hopi mas pa bai, nos falta hopi. Pero nochi mi ta mi ta keda lucha. Ba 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 pinta e realidad, ba pinta e realidad ku bo ta den. Naturalmente tur loke bo a pasa mester sirbi komo eksperensia, komo les, komo pa bo bai dilanti. Kon djawor bai dilanti bo ta bai atendé ke e punto ei? Well, mi tin ku komuniká ku ekiponan manera nochi pasobra mi sa gobièrnu ta skuchando nochi na Boneiru. Mi sa nan ta skuchando bosonan. Mi sa e e gobièrnu di Boneiru ta skuchando nochi, esei mi ke men. Sí. I mi sa ora mi bai na radio nan ta skucha mi pasobra m'a fabriká miyones di kápsula. Pakiko? Pasobra ta traha. E ta yudando nos grandinan. E ta yudando. Pero no bin bisa mi ku djis pasobra nan a para nan medisina, ami no ta rekomendá esei, djis komuniká ku bo dòkter, bo dòkter mes ta bai ahustá bo medisina. Pero no bisa mi ku bo ta perdiendo un business na hospital, anto pasei bo no ke, no! Nos ke nos nos pais mas saludabel, pa nos traha mas saludabel, pa nos traha mas largo, mas saludabel y mas feliz y mas economico e pais por drei. No bin bisa mi cu no, bo ta drei mas pasobra si na ta malo. No, esey pa mi e no ta un bon excuse. Ban haci e pais saludabel pa nos ta feliz, traha feliz y goza di nos salud, goza di nos famia y naturalmente nos ta bay drei economia mas. Ke men esey ta mi punto di argumento. Ok? No a comprende bo. Pero, pero toch ta keda pa mi e punto di ki, kiko e gobierno mester haci. E mester, no, legalisa e, e ta caba, so bo producto ta riba mercado. Sí, e ta riba mercado caba, Sí. pero Kiko e ama, mester ama haci? yega Ki un accion e mester punto, tuma? sí, wak, ama yega un punto cu no ta Aruba mas. M'a haci un inversion hopi grandi di miyones, tal miyones di florin, y e no ta pa Aruba. No, no, mi ta Ya mi ta, comprende. mi ta, ta, e ta pa otro. Esaki ta parlamento. Y m'a bay na parlamento dilanti Comision di Salud. Nan no ta haci nada. Pasobra kico no ta bay cambia pa e tiki cu tin nan ke, nan ke voto tambe. Sí. Nan ke voto. Anto ay nan a bin stem. Y ki nan tin un issue um, cu mi tin cu bisa bo. Ora bo pidi permiso, e, e responde Automatico ta un no. Anto eseinan tin cu cambia. Si gobierno no responde bo, e mester ta un si, mescos na Hulanda. Laga e ta un si. Pasobra e ora nan no ta ni worry cu bo, nan no ta ni responde cu bo, e ta un no. Ke men bo ta wara, wara, wara e seis luna of tanto luna pa bo responde, nan no ta responde bo, esei ta un otro wega cu nan ta haci y coki no ta wega. Nos ta nos ta purbando di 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 yuda saluda publico kinan. Ok? Esey ta meta. Nos por traha den union. Ami por traha union cu tur e dokternan. Mi tin famia dokter, ciruhano, defunto ciruhano. Cu ta ta bay Boneiru tambe. Ke men mi mi ta haña hopi informacion di tur e dokternan of diferente dokter y y mi ta comprende e dokter y nos mester respeta nos medico. E ta sagrado bo bo relacion cu e e médiko. Nos ta respetá nos médiko i ta einan pa yuda nos. Ke men ami ta presentá e aramienta, tools, p'e bo médiko yuda mas mihó. Pero mi ta bai bisa bosan un sekreto tambe. Please, bai un médiko ku bo tin ku paga. Bai un bai un médiko. pa un second opinion i pag'é. Ok? Bo ta bai wak, bo ta bai haña un diferente um servisio. Ok? Esei ta un kos. Pasobra ami ami a traha um. Sí. No si oyente na lia, Ingrid, no si oyente na lia. No si oyente na lia. Ya. Oyente bo ta na lia. Nochi i na bo invitado un bon tardi i un felis siman. Pa bo tambe. Nochi e remedi ku meneer ta papia di dje no, segun mi ku for di aña pasá. Sí, hopi aña. Sí, òf ta dos aña pasá, Oxi Plus, ya e tabata na Boneiru kaba. E teken tu bai. E ta i ketu bai, mi ta kere ku ta algu ku ta bon, pasobra tur nos gobièrnunan ku tabata sintá a apset'ele. Ja. I tambe lei tambe a apset'ele. Awor ami ta puntra, lokual ku e meneer ei ta papia ku e ta un remedi ku ta yuda nos grandinan. Foral diabetico. Si, exactamente. Colesterol halto, etcetera. Ah, wel, wel, ami un cos cu mi ta bisa, cu e ta liber pa bende aki na Boneiru. Si. Corecto? Si. E ta liber, antobra mi a scuchele cu e ta un remedi cu e ta bon pa diabeticonan. Corecto. E ta yuda bo, bo circulacion di sanger. I e ta yuda bo kita dolornan tambe. Pasobra dolornan ta bini di infeccionnan cu bo tin den bo curpa, vooral pa hendenan di zestig plus. Awor, mi ke puntra e meneer si ta cuanto ta costa, cuanto tin den un boto, antobra con bo mester bebe, antobra despues di cuanto luna e ta duna su resultado. Masha danki meneer, Ok, masha hopi. masha danki ku bo trese bon notisia pa nos. Sorry. Hopi bon pregunta meneer. E meneer a menciona algo hopi importante di e doló. Wak, mi tin intellectual prop, mi a yega asina leu ku mi tin intelectual propiedad den e Oxyplus komo formula molecule. Anto m'a komprobá ku e ta tapa e ACE2 receptor. Anto e aña nan e ta yudando bo ku bo inflamashon i via di esei ku bo doló. Ke men hopi hende a puntra òf a bisa he e ta yuda mi ku nan doló. E ta bèrdat. E ta pa via di esei. Ok? Ke men just make sure bo ta tuma e kuater bia pa dia. E por ta dos mainta dos mainta dos atardi anto make sure e ta un ora prome despues di bo medicina y comunica cu bo dokter no no tin miedo di bisa bo dokter hey mi ta tumando oxy plus bisa nomber bon paso tin tin ilegal cu a copy similar e nomber y esey mi no ta gusta pero ya segun mi gobierno aki den mercado caba. Aki na Boneiru nos por reconoce e original? Sí, e original Oxi Plus ta riba mercado keto bai pa hopi aña. Y mi no a kite nunca. E ta e quarantine pill di mi ta fada di e situacion aki, e quarantine pill no ta riba mercado mas. E no ta riba mercado, anto e ora ei bo ta haña e Oxi Plus normal. Ok, cuanto e ta costa pa boter? Na Boneiru, na florin e ta suppose di ta menos ku sesenta florin. Ok, kuantu píldora tin den un bòter? 68. Ok, kuantu, despues kuantu tempu bo ta mira e efekto? Aha, bon pregunta. Pa triglycerides e ta den sinku dia tumando e drechi. Si. Sinku dia. I pa suku den 45 dia. Tiki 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 bo ta bai wak bo resultado den 45 dia. Ok, tin oyente na lia. Oyente bo ta na lia. Ok. Bon tardi, feliz siman pa bo y bo invitadi. Dal bai. Danki. Mi ta kere puntra, bo ta haña den recept dokter nochi? Ok. E pregunta, pregunta ta cu si ta cu recept bo ta hañ'e of liber riba tumba. Danki Dani, si. Ohala, ohala ta cu recept. Ohala ta cu recept anto e gobierno wak, gobierno ta pusha. e medicina sintetico. Pero no medicina natural. E substancia natural of fitoterapia nan no ta push esey. E no ta cu recet pero bo por busque si na Lisa Convenience Store. Sí, bo por riba tumba, a comprende. Dus Sí. bo cumpre riba counter. Dus, tio, sí, tio oyente mas na linea aki segun mi. Wada un rato asina. No? Un rato sí? Ok. En todo caso, nos tin oyente na linea. Oyente bo na linea. Bon tarde, Nochi. Bon tarde. Nochi, un rato asina aki, no? Pa mi no stroba e programa, pero No, no, bo no stroba nada. No, pasobra mi ta komo den bo tin otro programa awor, otro kos. Anto ami ke yama awor aki pa un situashon ku mi ta den fe djaweps. Anto mi ta yama di bario Tres Montaña, manera nochi Si, Uchi, si. Wèl, fe djaweps mi tin un problema, fe djaweps anochi mi a lanta, mi kurpa no ta bon, mi a bai baño, mi kier a sfula mi boka, mi no ta tin awa ni pa mi sfula mi boka, e ora diesdos ocho anochi. Mi a kuminsá yama mi sa ora bai yama mi pa haña number story mi wèp, Mi a bay cay te bani wak polis aya, nan a yuda mi cu un number, mi a yama, e hende cu a coge telefon a priminti mi cu nan lo bay mira ta kita pasando. Pero ami no sa si tin mas hende cu tin e problema pasobra djabierne meinta mi a lanta tabata tin awa. Djabierne anochi despues ochor ata mi atrobe. Mi a dana den baño bay baña ata mi a scuma cura mi pon awa kita scuma mi cura pasobra no tin awa. E ora mi a keda lucha asina ey Djasabra mainta, awa normal. Ayera tambe, awa normal. Awe mainta mi ta lanta, awa normal te banda den de twee ocho. Ya pa nuebor di mainta te awor aki mi no tin awa na mi kas. Ni pa baña, ni pa kushina, ni pa hasi nèt e ta mi no tin awa. E number ku Uchi a yama, e number ku Uchi a yama ta 92 diesinku? No, nan a duna mi otro number. Mi ta yama, mi ta yama despues programa pa Uchi, pa mi wak ta kiko ta No, ta pasa. bon, pasobra e ta un situashon hopi hopi largu. Anto mi ta sinta aki na mi kushina i bo kushina wei. Danki, Nòchi. No, danki, danki. E señora ta pidi un tiki despensa, el a drenta den e programa ku un otro tema, dus nos mester duna e chèns pa e papia. Dus mi ta bai ripití, Inger, e produkto OxyPlus ta riba merkado na Boneiru, e ta optenibel na diferente store. Soliano sa di dje. Di dos, e bo tin ku us'é kuater bia pa dia. Korekto. Dos meinta, dos atardi. Korekto. Preferiblemente des un ora despues ku bo a tuma bo medisina normal. Korekto. Ku dòkter a preskribí. No Korekto. tene miedu pa bisa dòkter ku bo ta usa Oxyplus. E ta kosta, e tin 68 píldora den dje i pa loke ta trata trigliserida haltu ya despues sinku dia bo ta kuminsá mira efekto i pa loke ta trata kolesteròl haltu i suku despues 45 dia òf suku perdon suku bo ta kuminsá mira despues 45 dia e efektonan positivo di oxyplus. Ta korekto? Korekto, asina mes Nochi. Hopi danki. I mi kere bisa bosonan ku djis un informashon detaye na binti binti m'a bira tata i ta e bendishon mas grandi den mi bida. Mucha homber mucha muhé? Mucha homber. Hopi bon. Ke men E fam ta bo ta garantisa bo. E ta bai sigui e fabrika di Oxyplus. Ah bon. E ta e baby Oxyplus. Ok. Ke men mi ta trahando p'e tambe. Ke men bosonan grandi bo bo tin fe ku esaki ta bai sigui. Ok. Sigui pa hopi tempu, ok? Nos tin oyente mas ta lia. Oyente bo ta lia. Un felis atardi nochi y tambe un felis atardi tambe na Inger. Un bendicion pa bo sigur Inger. Danki Y tambe Elvis. nos siguidornan cu ta sigui nos. Locual cu mi ta trece dilanti mi tambe tra cu Inger sigur sigur p'e temporada cu m'a mira cu na Boneiru cu ta tin e problemanan di sucu y m'a mira Inger na Traimerdia na Aruba m'a pidiel p'e bin Aruba mi ta m'a pidiel eigenlijk cu tin Boneiru. Ke mente bin yuda nos hendenan ku ta tin problema ku suku. Wak, si mi ta un bendedó mi por papia hopi kos sobra mirando kuantu hendenan ku mi ku mi a yuda, Nilo Josef ya, papiando di Greg Albertus. Ke mi ta menshoná nòmbernan pa bo tende, bo komprendé? So hopi bia nos ta papia, nos ta trese testimonionan dilanti, hopi hende ta kere wega, nan ta kere por ta paga, nos ta paga pa un testimonio, eseinan. Pero nos ta trese puru e bòrdat. Wak, nos ta yuda hendenan ku ta tin sanger blanku, ku ta kome sanger kòrá. Yuda nan ke sa kinan ke ke e remedi e oxyplus te kiko yuda nan hopi kaminda nan den te men ku awe hende nan kita hopi gradisido di nos bo komprende anto lokual mi por bisa di Inger ta ku ya e bèrdat e ta lucha hopi i. Nos tabata traha un temporada huntu ku defuntu Dòkter Emelijn, semper tabata bisa nos produkto tambe tabata bon. Ah, Nos a sí. traha huntu Dòkter Stuur, ku tambe ta tuma Oxyplus, ta bisando kontinuamente e Oxyplus ta hopi bon. E ta papia pa su clientenan tambe bisa nan kon bon e Oxyplus ta. Te pa bo sa ku un dòkter mes ta papia bisa di Oxyplus. Kuantu biaha hopi di nos hendenan tin miedu por ta ku e Oxyplus ta yuda nan, pa nan bai seka un dòkter, pa e dòkter bisa nan, no, no usa Oxyplus. No, bo mes tin miedu. Bo tin ku djis bisa bèrdat. Pasobra esei a pasa ku mi mama mes. Kon el a yuda ku tin parti suku ku tur eseinan. Despues kon e Oxyplus nan bisa no te Oxyplus pasobra bo ta bai wak hasi tèst. Bai un labatorio hasi bo tèst anto bo ta mira tur e lokualnan ku ta e bon fuentenan di Oxyplus. Esei mi ke trese dilanti. Masha danki. Danki, Soriano. Mi tin un pregunta tambe ku a yega serka mi via app. Tin hende, natural e Soliano a mustra tur e storianan ku tabata eksitoso. Bo ta ainda? El a bai? Oh, el a, el a, el a, e kos a kai afó. Dus mi ta bai puntr'é, Inger, nos el a, e konekshon a kai afó. Dus nos ta papiando ku señor Inger Cruz, kende ta e persona ku a inventá, produsí e píldora medicina, nan yama e alternativa natural cu yama Oxyplus, cu ta un medicina cu ta yuda hende cu tin, vooral hende grandinan cu tin sucu, vet halto den sanger, colesterol etc. Nos ta tene otro testimonionan tambe cu el a yuda den otro malesanan. El a yega un drawback. El a un otro producto cu tabatin banda di esey pa bringa covid el a saquea fey produccion pasobra e no mucho inversion pero en todo caso e ta recuperando for di su problemanan que tin y e ta poco poco e ta bini bek riba mercado aunke nunca e oxyplus no a bay riba mercado. El a tuma? El a tuma e? Ablief? No no. Pues te esei nos tabata tratando kuné, tabata sinku aña pasá, shete aña pasá nos a konosé señor Inger, el a bin personal Boneiru, nos a entrevist'é i awor aki nos a bolé dun'é e oportunidat p'e mustra su produkto, ta un yu di tera di e kas Rubiano ku ta hasiendo hopi esfuerso, hopi estudio, hopi investigashon. E mes no tin ki desapuntá pa loke ta trata kon gobièrnunan di Aruba ta trat'é. Pero en fin, manera mi a bisa na kuminsamentu di e programa, e ta un di e ehèmpelnan ku a bai tras di un soño, bai tras di un pensamentu, el a hasi su estudio, su investigashonnan i el a logra produsí un produkto. Pues e produkto ta riba merkado, e produkto ta yuda. A su telefon a paga. Dus algo a pasa, lamentablemente nos a perde contacto cu señor Ingrid Cruz. Pero esunnan cu ke tin contacto cu cu Soliano, el a duna nos e number, ta shete shen sero kuater ochenta i shete si mi ta ekiboca. Cu ta por tuma contacto cu señor Soliano, Elvis Soliano, anto einan tambe e por duna bo diferente informacion tocante e producto aki, dus esey tambe ta importante. Ah, e ta shete shen sero kuater ocho seis. Shete shen sero kuater ocho seis, bo ta haña señor Elvis Soliano cu tin conexion cu señor Cruz, Ta represent'é aki riba e islanan bes, pues i nan tambe bo por haña diferente informashon serka dje. Ku esaki nos ta gradisí señor Inger Cruz ku el a ta serka nos for di Aruba. Nos ta bai puntr'é ku si tin hende ku a yega serka dje ku a bis'é ku e Oxyplus no a yuda nan. Nos no a logra di puntr'é e pregunta pasobra komunikashon a kibra. Pero nos kier mustra tur banda di medaye. En todo caso, nos a duna nos cooperacion. Y loke nos por bisa, danki pa scucha nos sabe, mañan nos lo tin hendenan di acceso aki cerca nos den studio, cu lo bay duna nos informacion di un manera di acerca nobo di acceso. En bes di abo bay cerca acceso, acceso ta bin cerca bo. Shownan, danki pa scucha nos. Te mañan, cu Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu. Nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.